BT Langso Hawar Arada Hinpen Karbiang Autonomous Council EM Ricky Singhi First Class Contractor Mintu Bora Lapen Dokmoka PWDJE Golap Kro Atumaphan Karchukko Amur Falcon Festival Kitalon Pon Miss Sen Pensi Pachun Ponlo Contract Bill Kelong Lia Chok Radatum Hedunga Kisung Kachitong Nang Karbiang Long Life Karbi Prime Time Bertang Ton Pen Arjupanikta Nomati Constituency ke Parlopon BT Langso Ahawar Angkang Kedo Puling Ket Hom Aradatum Ahin Pen Karbiang Autonomous Council EM Retasing Hila Pen First Class Contractor Mintu Bora Anparta Dokmoka PWDJE Golap Kro Atumaphan Karbi Manpeng Kithenai Karbi Apoho Lapen Karbi Achoy Pi Pajir Ponsi Kachoro Lapen Kurwang Thu Pajir Pon Bangso Kar Chopona Thipilake Kedam Tang Ningkan Thongkep Sosia Phi Anta Denarong Ahithi Pen On Bearong Lapen Palamingti Arong Anparta Kangthi Langso Alangson Kachip Hoklok Atowarpi Pin Nanganani Pen Loke Charlie Arisoejang Anparta Kiso Kiun E Kachipon Lapen Beha Ke Klem Kedam Kewang Atum Pinanganani pen towar pen kisung chechak ponsi pininganingkan annabangke bangso akisung pen Karbiang Autonomous Council EM Retasing hi lapen First Class Contractor Mintu Bora Anparta Dokmoka PWD JE Gulap Kro Atum Akang Hon pen ajoksi bangso tawar pi mesen pen kedam kewang awarsai kilong thek ajoksi karcho ponamai paman ponlupusi pachini pon Pini dak BT Langso Hawar non het pen kalilo la sotowar afrang PMGSY ke claim abang pu tum claim pa meka ke dat nasi la so dak kisung loko la sila so kisung nilitum chingwai chingsai pen la pen dak tokmuka division adu engineer pen staff tum pen chingwai si nilitum CM ke hai long chingwai chingsai dam pen CM ke hai BD sire nange pidun pen nilitum la so teng pen claim pon lo Pini dak ahawar sitamelo mesen dam mesen atau war sonsi teklong lo tasi ni tu mapang si dak bitilang so arada hoi nili Dr. Tuliram Ronghang akhai pan apang si ke alang lipan kuchoro pajirik lo lapen dak rong arada tum sitamelo soto war kikim hoti tamelo kontraktor tum no cheramdun lo si dak rong arada tum ta non kedam tang se mit heklong lo alang litung la towar me sen pen school kidun pen dang lo choklem pechodam denarong an bojar ke dam te malang dum ta dam me sen lo pe par be ha ke klem dam me sen lo tasi dangarong ara ta tum phanili kichining ri gang tung da phelo nona son thak thaksi ala alang litung kai ke ta cherok tok nangi ke klem ke dam pen lo charli tum stamelo kai ke tum da select the dining ta pe nili ke kai ke ta dangarong ara ta tum phan pen bichilang so hawar along kai ke ta ke cherap dun ji phan nili bori la pen alang litum stamelo nili phan kang neng hon pik la pen alang litum na cherap na chitu a hirju mi pen a joni si pini kam ke klem lang honta damisen tu palam go chithon se go la pen garo go pen up to den go la bang so tuar na pachun ki thega pot tuar ki monai pi thega pot asipini nilitum ada numati PM sa pente department sa resio dolo la pente contractor bora santo panitum kharchu bajami rempon lo News Report Bikram Teron Karbiang Long Live Phai kunia chiklo ni phai cricket homer ni West Karbiang Long ke parlo Chinthong MSC constituency angkang Phonglangso Umrukhutia Long Ingdeng Pho Amur Falcon Festival Phai kunia chiklo ni phai Kri Si Pen Krehini Ninia Pharman ke paman ponalong Ingsam Chin Mephun Me Et Pensi Pachun Ponlo Phai kunia chiklo ni phai Kri Siarni Amur Falcon Festival Organizing Committee Chinthong Lapen Karbi Students Association KSA atum chepatur piponsi Ada por phai kep apor malom Amur Falcon Festival Organizing Committee Amaipu MEC Avijit Kro Lapen KSA Tiripi Amaipu Mirjeng Kro atum pen Lama Ingthur Ponsi Jai Mega Sayang Deng Pangcheng Ponlu Kiching Siarni ke paman pon asayang deng laki
amur falcon mate kaleng maha avo atumapan kirai kom chia puthak chirok tok asiki paduponlo anparta karbi akhai pathu parongro ason amung jesemet pet bathili ke ap kengdong dang ke kat tapen megbin pen ke paro sitame kachipati paduponlo arnikang sama por malom vokilang ajamek paduponsi ajo bangke karlitang lunsepo daniel ingtia phan chikimo men pen lun kanamalin porphai nerkep apor malom pen ksmi phu mirjeng kropen ingpu ponsi kacho phapon alun sepo christine teron binong timung jingbai tiso si kathar lapen lun sepi omphutok bipi atum chetong dunsi jumesen alun lun ponsi ke chengsia ani pajut ponlo adun thorni tirika matum lapen ks atum pen chepatur piponsi adaba por malom pen trekking expedition paman ponlo adun thu laki pathu parongrosi jesamet pet sonsuri kachiwung lapen nujok karlu ke kat kachipate lapen arjan ki hai hui chepate paduponlo labangsorni open session ajai mexitami paman pon padolo la solong alhi sarpo man pen karbiang autonomous council cm dr tuliram ronghang lapen achor sangpi kacheteron pisitami chetong dunlo alhi aman pen mla bidia singingleng mlas ems msc lapen ongdung asongjapo songjapi lapen radasai klembang phu klembang phiatum chetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen Chinthong MAC constituency hawar kido Longbi Rongpi arong humri damsi hadak kido araratum Longria sar Rongasar Rongdiori Risobasa Rong Pherangki lapen Rongpen Sarmuchot atumaphan CM Achor Sangpi Kacheteron pi pen Karbia poho pen araponsi archoponlo lapen la sohut malom soapor en ponsi rong aradatum pen chingki chethan padoponsi penangan radatum akinang sot ason lapen akisung along akirap kipi ponji alam chechak tekanglo lapen la sohut hadak arong aradatum pen aning arong pik pensi dengponlo aduntho kaleng maha rong aje achatai long palidunsi lo chalia song lapen chepate dun atum pen chepachini apor en ponlo la sohut mesen alam than tekangsi radatuma phan aning pathe tekanglo jaime ka teng pen ason padodde ta phi rad amai hai hui padoponsi arnikang sampu thot karlitang lunsepo daniel ingti chikimo men pen lun kanamalin angthun padoponlo labang solong ki phapon alun se potum amen laki prasan tiso malin tisopi binong timung birton terang anparta ongdung nongnam ka chethang plong ahon sere atum chetong dunlo lason si ingdeng pho kaleng maha avo ronga jemate amur falcon festival pachun ponlo bokajan penan terang karbing longlai kam ke klema bangki anam kilong nangji a odobinong apotsi sai ke pachun tang anam kilong ji aphan bithung reng thama constituency alo rong clear dap arong araratum pen karbiang autonomous council cm dr tuliram ronghang aphan ringwel abil prabjin pen nang pipona sonte nilitum thedunga ki sungpen jokponji pusi pherangke thengno long pen kachuning rialam the chepaklang pon kedam tang aporahut rong plikep araratum pen Kangthir at Alangki Junlong Jia Phan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong Hangalong Ringwell Chohang Damsi a Ringwell Tami Piponlo Lapen Radatum ta Kangthir at Alang Junlong Si Aning Arong Rintilo Bon Tami isining dokalama bang ke klang thurok abang ke labang so Ringwell asai ke claim Jia Phan Bangalong Tangka Ramchot Si sai claim Ponlo Bon Tami non ningkan hini pleng eta phi anta biela bang ke long lerek ajoini hula tangka ke param dunvek abangta tangka kitunangji apor nangkachi tulong letet ajok bangso ringwela sai ke klem vek atum ningrijo anpinlo lasi nilitum aphan kang hon pen bangso ringwela bila bang nang pipon daprang lote nilitum akisung pen masap ke jokpon popusi pherangke thingno long pen kachuning rialam the rong cleared up araratum pen chepaklang ponlo ate bangke nombor isi ke nilitum dak rong ti milang nang ko kaposi
CM sar long cho hang dam lo ama si lang nang pinai sar pulo lang CM sar klemoi pulo nilitum ke ring adontin e lo la penke la so lang ka chu hang mate ring ke e ke nilitum ke la mithanga pocket penang se ka churam ka churong ang se ama sinono bang ke abila bang nilitum no antalong le angke la pu nilitum ke rama dim ke nilitum ke renga ke supo la pen khaibong da ke wan po la tum bang ke lo po an lo Lapen jesamet pet nilitum ke kiduk kilak arat saidilang lasi BJP a sarkar pen ration card kipi ke pachetang thaiji pusitami nilitum rongplikep arat atum ke ration card anta kilong lelang atum si ke onglang lasi an e om ke cholong jia phan ke nilitum aphan nanglang ponra ration card sitami nang pipona sonte nilitum akiduk akisung pen anso se jok thu po puta Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan rat pen Tuning Report 2. lola iso nam bang ke number hini bang ke nilitum ration card ta sung piglo non ke kaduga beta chini lo non sang hana dor ke so sang elensi pike poke bang alu ang ke nilitum ke CM sarlong ke dudun ke ha congress a hoten non BJP an lo nilitum da sab bagni pu si BJP long ke dudun lo seta piniar nian ta ration card ta bang ke CM sarlong a patai rong asar dum pen dam po ke chok nang po ma chok po ma mo rui pen ma mo chik lu pen po ana manili tum bang ke chong hong bom lo ke poisa ta pinan iglo ration card kabuna ye phanta ahut penang pu po photo chok che nang thon tha ahut pen pu po ID chok che nang thon thu tha ahut penang pu po ha pan card chok che na po ansi nili tum ke dam bom ang ke no anta ration card ta long le la son ni lo na pen ke ako do thulang nilitum la te bok te rai nilitum ke rong asarang silo yo ama nilitum ami card do rebang silo ama nilitum ami card rata tumta ine akam jar ka chu claim puseta kelong dun thang ta wede si lancho kali ako la pula rong hanga rong abang ke rong ker set no anta tanga lama we dugo belong etalong lela bang ke Nilitum rong krisi araratum ke ha Congress ahut penta CM Dr. Tuliram Ronghang alongsi dodun thiplo lasi nilitum aphan nanglang ponvek tha pusi rong krisi arong asaratum Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aphan chuning ripon renti Dongkamukam pen wiki be Karbiang long live Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long ponik ji ni hama so itu ko doai kan dia ko ke itu lang no aja doai so rata lang lo pota ko ni la ka ti thera ba ni sa long thelong lo more जीवन पुला बाका अदवाई से लोग कर रंग की आन शुरू की अदवाई लोग अनवान लो लेकिन ये लोग itu kan ang tek lalo lawi katini katuron nakatun pagyan kombom lo Klar dakpen kachini ji aphan Troxy Highway Hini Trop Pho Highway Troxy Nerkapalong Humri Ignon West Karbiang Long Chinthong constituency ke parlo Langhon Jaralong ke damtang Phai Kuni ni Phai Krisiani Unity Victory Prosperity and Development amai ke padualong radatum akisung social media long ki umplup ajok Chinthong Congress Mandal Committee pen jesamet BJP a party aphan ke claim ke dam ki chok cheputhak Rup Singh Bongrung West Karbiang Long District Congress Committee along Assistant Secretary a Hemalong Phirangkya mai ke phapon Rada phan ka chong thui ka oi nai la pen adukang hoi a jo phirlo anta a hem pachilele a jok jesamet phirangkya mai long Congress asong pen ningduk chepaklang pon Lason si Karbiang Long along BJP a party along kido akhasia korte atuma phan kilang rem kilang aya jok Karbiang Long alo kido BJP a phan aninga chekhe akhasi arum Congress kidun rukji a phan angring dotang Karya bharan ta pipede rama meeting pra det apita karya tumta bharana pipede ne tumke dam de pura Pachington o amara jubainer kep
baji sirkep aporansi latum kaciprat lasi cintong a kongres a korting girun tada kacitong dundu halatum kang sam kang cir adukidu adang litum lasuka cinnek apot nilitum cintong mundor kongres a in pen ninga klong pen ning duglo la pen alang litum kacuklem det a BJP at song pan nilitum so dak pen pin rempon iglo atema nanglitum komskom ok am le pipe sta karya bhara le pida prang posonte lahea rat adet atumabang mitha hem chiwang long da prang ye porlo karya bhara am ta piune si akari pangrum ponare ramat halajak koi ulo kang sam apor kichum kang sam kang chir kalang it chinthong rat atum pini aduk kidu ajoini nilitum ning duk piglo kasi Unity, Victory, Prosperity and Development buke alam chot khangjanglo. Akam ki claim ke khaibarim abirudhi saidi. Development ke konatni adim ke dolo sita akinang sot adim ke abidet. Lasilabang soputha Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rongkhang UPC Mathaji. Rada tungkang chir kilang it ajo phirlo ke hangjo ase arjulong lo maputa chirok tok arara tum lahin che thamsai. Lasinona tengle BJP a party atum claim bom bulote non kewangji MP kilik ahut ke katorat hedum dovekji lake radatum thek prong alam lok pusi jinthong mondol congress atum ningje ponrinti tengi ki MCCI ni condemn shisha yaki namarba kilale thok kilishat shukor hatu kata yaki paiba kilale be ki paiba kilishat kan kila pojing hadu sipho khabe beje permit katno ki paiba ki shemjing e kata por Tikola namata kaliru wat kuslai ka kalingan I free Henry ki driver paro kila block ya ka kali number ba kimyo ya taga charge yo ka kali Himari Rongpha reports Karbi Anglong live Pini Phaikuni Niphai cricket homarni KSYC CEC atum pen Paterpi Ponsi Dipu Housing Board along kedo Karbi Students and Youth Council methanga sai hemalong ingdeng cricket hom songa mahang kethek arani aliralon pen katalon bangso ning karongani pachetonsi kithir thip la pen kimisena sahem ki kim kerangja phanlong e ke sompon Nation building through education and cultural development pu athepi and pen kidam tangani KSYC asong mahang pathek ponsi Karbi Anglong alo loki chale hin pen ke chenglok jutang jubat ahinanat ki pachan ji la pen kapache thangji aphantami sai dengpon bomsi pining suri hinira inkorage thom phaikuni ni phai cricket homarni an ningkan cricket hom an arta nangchoksi ningarong chipi pen talon dunlo adaba por pen song lama maipu sanjai timong pen lama ingthor ponsi kongchun bang jiten be pena jok karlitang atuma phan kachiki mo jai mek dengponlo anerlo por pen ningkan cricket hom ki chok ningkarong pen kitalon arani pen pachetonsi kidamtang arani pen akimang mati methanga sai hem thir thip donangji pupena jok piniani long e sompon longlo bangso long e ke sompona mai long KSYC CCMI phu sanjai timong kongchun bang jiten be lapen bidi saratum chilang dunsi long e sompon lo bangso mai long aluhiaman pen jakasamai phu khorsing teron KSYC bidi sar Francis timong Rajendra Kramsa, Bimal Rongphar, Prakash Terang lapen penangan kit hekiding atum chitong dunsi mesen penjai mek pechun pon. Ingdeng cricket home bar anniversary nilitum piniani bird anniversary pen pachetonsi nilitum 13 bird anniversary pen pachetonsi Karbi Student and Youth Council nilitum CC Asaihem office building nilitum pini long e sompon lo itum laso long e ke sompon nilitum methang pensi charja pon po anke nilitum long well visa tumdo nilitum ex president secretary tumdo nilitum advisor tum alang litum pensi nilitum cherap chito kaddo ka ve chethan chimon pensi nilitum lasebang pini nilitum pachun pon po office building mangke nitum adak kaching lai jing sai ahem mangke nitum kenang sot la so pensi nitum pini nitum la me hangke thega ni ban pache tom konsi nitum la long ke song pon
Oke, non kebanjian angbong kami nonton tak ya suai sia song ben kopi pilo ke klaim pon jika sisi. Nitum ke klaim pon ke first nitum la face building ke patang det ben api nitum kai kita aprangan dan tum klaim bong lang bom nitum literacy campaign bangai klaim bong lang bom nitum education na hin bang kapapang ya pan nitum an bangke nitum klaim pon pon la son akaksi nitum ke dam tang hos tamila nitum ex campaign la son kaduga ve nitum cerap itu si nitum klaim bong lang bom dam bom lo. News Report, Carbing Long Live. Pini Carbi Prime Time Berta ke Lapuan Si Kang Ton Poniklop.